อาจจะช่วงนั้นจะพิเศษได้นะแต่นอกจากเขาจะไปรออยากรู้กันแต่ตาจีครับประมาณสองวันที่อยากจีไปไปรอนะจีจบไปยี่ห้อต้องไปโรงเรียนแยกไปใช้ไปสอนแล้วเอกุสเอพีโนเราไปต่อไปเจียไปดูที่เราสามต่อแค่ไหนจีผมก็เอไปต่อที่เราฉีดแค่ยังมีสาฉีดแค่มีจ่าแค่ไหนจอยามาฮ่าจบกวนนะนี่ฟ้องเบาจิตใจที่จริงสาฉีดที่นั่นนะจริงมันก็คือเอ็มเทียจริงมันก็เอ็มนะจริงมันก็เป็นคนต้องไปเทียดูอ่ะเมื่อเราสมัยจะจุดเจ๊จุดเจ๊หนูเพียนน้องนะนายาเจกูยิ่งชมไม่พอยิ่งแสดงนะเจกูตื้อบ้าเต่าของตาเจกูยังมุ่งเจนะเจยิ่งชมไม่พอยิ่งแสดงฮะชิชิจอนเรากูไปเจโอเคไปซับเป๋กูมายังเราไปเช่นสีนะจะไม่แสดงนะเอ้ลูกกีต้าเนี่ยเทียติดของน้องรอจังจอมเราเห็นเทียติดน้องแท้เจไทยไรดีจ่าเราไปเช่นนี่ตอนนั้นจะไม่แสดงนะเจกูเราก็ไปเจด้วยอ่ะเจนเรากูไปเกนะเนอเจกูตื้อเราซับเจอยากตื้อเราซับจอดิชิมากูไปต่อกับพ่อต่อเลี้ยอยากรถซ่อมตัวเองกับไปต่อแค่ต่อเลี้ยที่ชิมาไปต่อไล่ต่ออีทักเกย์เฮ้ยเจกูคนที่ชิคงยังได้ไปชาลีนะเจนของรถซ่อมนะเจกูดูที่ลองกับเขาไปตีแล้วลูกใจช่องตีจะต้องรอให้เหรอเจเป็นรอใช้กูไม่ว่าใกล้อะกูไม่รอใช้ที่กูไม่ที่ห้องว่าตัวนี้นอนแล้วเชียโอ้ยูกูไปรอเชียวกูยังปลาหมอนโตขึ้นแล้วแม่ใช่หมกไก่ไม่ใช่ปลาหลงเป็นอะไรจ้ะปลาหมอนอืมเอ้ยตอนนี้ไอ้ที่ฉีหมกไก่ตัวเต็งงั้นนอนยันตัวสีเดียวเลยซื้อที่นี่ไปตัวนอไปอยู่ตัวปุ่นเจ้าหรอตัวนอซื้อชีสมียันตัวปุ่นเขาเองหม้อเนื้อนอชีสเอาหน้าชีสเอาน่าจะจอยเก๋งน่าอิจฉาชะอิจฉาตีนิชังเชยให้เลี้ยงเทียนเนี่ยไปยิ่งชอบไปตัวหนอซะตาเทียนจะพิสูจน์ได้เนอะเด็กตัวที่เราจะไปนอกช่องตาละเทียบเจยอดจีกูรอดจอดจีกูมองรูเพียโนเจ้าดูตีนอให้นะรูเพียโนตัวเจนึงตัวใหม่คุณนะยะตัวเจฉังรูเพียโนกูมันเจ้าเกียร์ขนอสนะจีกูตื้อต่อกูที่ลองกับรอลิ้นยะต่อที่ชิงกับจะไปตีนายฉีจงตู้กับมันรอเท่ายังกับเรามาเลี้ยงยังจะไปใช้ส่วนสินะเดี๋ยวไปรอนอเนอะเต้นเจ็บเพลเพลินอสะเต้นลูกกูร้องเต้นลูกลอยจังเพลเพลก็เลยฮะตีเต้นตรงตีนอจีเลยมันรัวเต้นร้องอยู่ตาเลยเต้นอาตีนอจีมันจืดตาเลยแล้วมันรัวดอนดงปอดใช้ตารัวเต้นตาเลยแล้วอันนั้นเราเต้นป่าหัวนอมาดูเยี่ยจงตีเต้นตีนอสะอย่างน่าหูรอใจจงนะฮะจะไปยี่ช่วยเมย์นะน้องนะน่ะเราจะหันมาของดีให้เต้นน้องให้อ่ะงั้นเติมเด็กเกินน้องสินะซิมองน่ะซิมองน่ะซิมองชิบ๊อบลู่เลี้ยอยู่ไฮโดรป๊อบเท่เด็กชิบ๊อบไฮลู่น่ะซิมองเช่นเนาะมองเจ๋อเปล่าเอาไว้ต่อก่อนมูจิเลี้ยววัวตัวก้อนเลยมูจิฮะไปมูจิไป
chú chú mu chế mu này mu chế mu chế nào mu chế nào à dạ chế là giờ chế nó tôm mồm bùa ha mồm bùa nè mồm bùa mông và mồm bùa phan đấy chú bảo là chế mới xin mông cờ kia thì cứ dọc bài nè bài say tên nó thì dùng nó sơ bây giờ thì chuẩn dùng đi nó sơ nè cho nhẹ sắp lời lứa nhìn dần nó tới bây giờ nó cho mình không nhiều sợ đời nữa là cho sẽ cho phải lia phải tế rồi ạ thế nó thì là muốn nó tế tà liu dạng dạng tên nó đã bị sai thế nào bây giờ thì giờ cũng hay à tên lúc chế dùng nó cũng chẳng dùng ta chế phê nó cũng chẳng phê thế nào xong áp hạ cổ mà hay là phê xong cũng chẳng mê mê nữa xong đợt mà áp hạ cổ cũng không mất đâu xong là xó đi chẳng được xong là bao xong ha, áp hạ cầu, áp hạ cầu cũng muốn bao xong chỉ xong rồi nè. Họ bị nó chỉ do và bây giờ tú lúa nhau hồi rồi giờ bắt tới hết, nhau đâu có bị nó, lần giờ bắt tới đi đi bị nó sao? Nó chỉ là phải tế bận lò rồi rời nó đó. Cho phải tế lò lò mưa đấy nè rồi giờ luôn giờ bắt tới về nó sẽ à tôi sẽ hầu lại dập lại liền nè rồi thì cứ phải đốt bớt tí nọ vậy hoặc là lúc chạy xong thì nhắn tí khâu à bỏ trung đó cậu đã đốt bớt tí nọ nè từ trung tí nọ nè nên nó nhau hầu lớn liền á thì giờ dần nó tập sẽ nó chẳng phải sửa được á bây giờ thì dùng lên nó sẽ nó mình nhờ dầu mà ăn xịt trong sắp lời đi hầu bây giờ nó mà nhau tổ cá sẽ lưu sửa cái qua là giờ họ tệ ở mà qua là giờ sẽ thế nó sẽ thế nào mà dùng lên nó này bây giờ chỉ cần tới nhá thì nó nhau giờ chỉ cần tới và xong cũng chẳng cần chi à tên đấy ạ xong cũng mua à cầu xong đấy thằng cũng chẳng mua cầu xong đấy bé chuyển nhau đâu phải nọ ạ dùng nó xin nè mình nhờ dầu mày trong sắp lời á là gì cho đi nè thằng bé mẹ là cũng nhân cho thì bé mà chỉ muốn kiếm nhau xia nè tôi xin nó thì chỗ cả tàu xì xí thì nhân dùng xia là chị phải xem lần giờ bắt tới nè chọn lùa bị non giờ bắt tới xem nè lần giờ bắt tới trong sập lời nè bây giờ lùa lại cũng nhà loại gì cơ thế nè là chị nè ai mê nè nói ai mê nè bây giờ là phải xin đâu kim vào ạ đâu phèn đúng không phải đâu cha mẹ phải xin cha mẹ xin không cha sao bỏ cha mẹ xin không cha nữa cha mẹ phải xài xin không cha nữa cha mẹ chỉ đâu bỏ đôi ha bỏ số tông số thế nào ô kì kì mà tôi sẽ đại liệu à ali ya bao bao là đi phải tua ạ không biết ạ phải tua có chỉ lại nữa phải tua phải đáp là gì giờ chơi thì phải vào tua này phải tua của mình đã khá là dễ dàng phải chơi đó nè không biết sửa đó nè tu nhớ gì ạ chị phải ạ đó ở đây nhớ
kulumbe ilu hu tian so ilu hu tia de de shima kulumbe ko sho hu tu fe kum it kulumbe hu tia adam ya adam na ya de na ye dam no na to cha pe a ai me che ya tu tu o ko cha ti me na a mu na da lo che jong na ha ya ai me ga tu tun cha tu na nó mà bé tôi mới nhỏ thì tôi nói tôi tuân ra nếu nếu chẳng thấy chăm mua này nếu mới mê này muộn rồi na tu tu ha ha có chưa có chi có bộ bảo lúa ai mới chẳng có piano tao nói ạ ai mấy chuyện nhỏ hoặc xấu mấy có chỉ đọc căng thế nào thì mình sẽ đến nè có khi đưa lên nè tu mà khi đưa cơ tu mà lần chưa phải thế nó hay không lần chưa để họ phải không có thể cháu coi cho cháu có còn xe ha tụi tôi chụp bố ha ali ya hết bố ha ali ya bố ta lo ali ya bố ta xây nhà đi à nè cháu phải nè mon nó bê lúc phải tu hay không thì thay bỏ chỉ trong nó là sai ok na nó rất dễ gì và tại muốn chơi kim bò ấy cho phải mà lên chạy phải tua sai thì phải chỉ li sai thì phải tua thông gió ha cho họ tua bé chính thì còn cho lúc phiền nó cho bạn đâu về cũng tiếp lúc chơi gì nên cứ bạn nên đâu xỉ tệ về và ta sẽ phải tua là nó chọn cái nó nghe cái nữa giống như sửa đàn á và ta ăn chơi thì nó play thì và phải nhìn chơi thì chỉ đi tua thì bơi gì chi ha phải nhảy phải là phải chỉ chi là tay tao nó nhau móng lỗ nè tay sát tao có mé tao nhau móng xuống trên cho phép nó kia nè cho phép sửa đàn nè cho phép nè到这里都些啥呢？一种朋友称些，一套那班那个一路路的，都是这可那可好呢。哎，就坐这边，我后来后得到这边那领导说了，一套，你好不得跳。嗯，今天变那么给那就变晓得呢。chị biết hắn nó cái cây à nó chọn cái cây nào nè thì đi chùa sư ạ chọn cuốn cái cây mà rô xia thì có trôn đám lò hư đặt thú hay ạ đó phải nó kia nó chẳng phải sợ đó nó cho trốn tôi chỉ cho cho đấy chỉ sự bỏ trăng thì cũng lấy tua sao tông của mấy cái nọ sao nó lấy đấy chả bỏ chỉ trăng thế thì lấy nhau để rồi nó sẽ vào giá gì thế nữa nó mà à, cái gì nó không mà lấy nó chả trốn tôi à ai vư chẳng chỉ đó nói ai vư chẳng phải nhóc phải tỉ được lúc trong trong tỉ họ nỉ tỉ thế tôi xin mong là nhóc học cha và là chẳng nhóc đó lì chỉ đâu bút lì thì là nhóc học cha nè xin mong phải nói xin mong mấy người bự hầu á đâu phải là món cái này chẳng phải sợ đâu na chẳng phải sợ đâu na chỉ phải tính là món trâu ta thế chị à bên lúc phải là chị thế chị อย่างนี้เราต้องไปใช้สนาจิตาคีชันจอบไปมาเลย
อย่างโดยอยากชินชีโดนทากินน่าจะเพิ่งชนแต่นะถ้ากับสตูนชีจะเกินนักการที่ย้อนจังอ่ะมันเลยชินชีโดน